Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. A'an a'in roxil li qatzolb'al ut naxk'ab'a'in jun tikib'ank ch'a'aj. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 5 versículo 1 ut versículo 2. Moqon chik, laj Moisés ut laj Aarón ke'wulak rik'in laj Parahón ut ke'xye re, Jo'ka'in naxye li Qaawa', xYos laj Israel, Kanab'eb' chi elk lintenamit re naq toxe'utz'uq chaq sa' li chaqich'och'. Ab'an laj Parahón kichaq'ok, Ani put li Qaawa' re naq tinpaab' xyaab' xkux ut tinkanab' chi elk eb' laj Israel? Ink'a' ninnaw ru li Qaawa' ut ink'a' tinkanab'eb' chi xik laj Israel, chan. Ut anaqwan nawaj xkotzb'al aawik'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Ani li Qaawa'? Chirix naq li Qaawa' kixtaqla laj Moisés re naq taarisiheb' chaq li xtenamit aran Ejiipt, kitaqlaak chi aatinak rik'in laj Parahón re naq tixkanab'eb' raj chi elk eb' laj Israel. Qajultikaaq chiruheb' chaq li qatzolb'al xe'nume'k xoo'aatinak chirix chanru naq laj Moisés kixk'ulub'an li xtaqlankil, kixpaab' ut kiko. Xqab'i chaq li qaversículo, jun li chaq'rab' li kixk'e li Qaawa' Dios re laj Parahón ut a'an naq kanab'eb' chi xik lintenamit. Ab'anan, xqak'e chaq reetal li xq'etq'etil li xch'ool li winq a'in naq ke'wulak laj Moisés rochb'een laj Aharón li ras chiru li awab'ej, chiru laj Parahón, ke'xye li aatin a'in re, ut a'an kichaq'ok rik'in q'etq'etil aatin. Kama' ta wi' naq yal traj xyalb'al rix li Qaawa' malaj xyalb'al rib' rik'in li Qaawa' Dios. Laj Parahón moko yal taaraj ta raj xnawb'al ani li Qaawa' Dios. Li yoo chixb'aanunkil arin a'an xmajewankil lix k'ab'a' li Qaawa' Dios. Laa'in ink'a' ninnaw ru li Qaawa', chan naq kichaq'ok. Jarub' sut naqab'i li aatin a'in rik'ineb' naab'aleb' li komon a'b'anan maare wan wiib'eb' li k'a'uxl arin. Li jun a'an naq relik chi yaal li poyanam a'an ink'a' rab'ihom chirix li Qaawa', ab'anan na'alank sa' li xch'ool xnawb'al ani put a'an. Ab'anan laj Faraón arin maawa' a'an li xk'a'uxl. Li k'aru yo chi xb'aanunkil arin a'an xtz'eqtaanankil chi junwaakil li Qaawa' Yos, xb'aan naq laj Parahón, jo' xqab'i chaq sa' xtiklajik, loq'oninb'ileb' ru jo' li Yos, a'aneb' ajwi' neke'wulak chi xpaab'ankil naq yoseb'. Ut tz'aqal ra rab'inkil ut xnawb'al naq wankeb' ajwi' li poyanam li junnaqik li xk'a'uxeb' rik'in li k'a'uxej a'in. Xb'aan naq li xk'anjel li Qaawa' Jesús li kik'ulunk chi xb'aanunkil sa' xb'een li ruuchich'och' a'in re raj naq maajun li qe taasachq. Qab'ihaq li naxye qe Juan 17:3. A'an a'in li junelik yu'am, chan, naq te'xnaw aawu laa'at li junat chi tz'aqal Yos ut xataqla chaq li Jesús, a' li Kriist. Rik'in li k'a'uxej a'in, laj Parahón kixtz'eqtaana li Qaawa' Yos ut kixk'utb'esi naq chixjunil li xtenamit ink'a' neke'raj xk'ulb'al li Qaawa', ink'a' ke'roxloq'i li Nimajwal Yos, li tz'aqal Yos. Nasaho'k chik xch'ooleb' neke'xk'ojob' chik li xch'ooleb' chi xloq'oninkileb' li yiib'anb'il yos, li pak'b'il yos, li k'uub'anb'ileb' rik'in ruq' winq. Ab'an ke'xtz'eqtaana li Nimajwal Yos, laj eechal re li choxach'och'. Ut ma toja' ta chik te'xk'ul ut te'rab'i ut te'xpaab' ta li xtaqlahom li Qaawa' Yos naq tixkanab'eb' raj chi xik li xtenamit. Jun chik li naraj xk'utb'al chiqu li qatzolb'al chiru li xamaan a'in a'an naq li tenamit Ejiipt naxjalam'uuchi chixjunil li poyanam li maajunwa xe'raj rab'inkil li Qaawa' Yos ut maajunwa te'xpaab' chi moko te'xk'ul sa' li xyu'ameb'. Laj Parahón naxk'oxla chaq ut naxpaab' naq a'an chaq jun Yos ut a'an chaq jun ralal li Yos. A'an a'in li na'leb' li neke'wulak chi xpaab'ankil, chi xb'aanunkil reheb' li poyanam li neke'nujak chi wankilal ut chi loq'al. Nasach sa' xch'ool li winq naq wank jun li Yos sa' xb'een chixjunil, naq a'an li nak'ehok ut a'an li na'isink junaq sa' wankilal. Jo' k'ihaleb' li tenamit li xe'wank chaq najter li ink'a' neke'xpaab' chaq li Qaawa' Dios, a' li tenamit Egipto a'an li kinumta wi' chik li xmaa'usilaleb' ut a'aneb' li ke'xyal xjuntaq'eetankil rib'eb' rik'in li Nimajwal Dios. Maajun chik li awab'ej li kixyal raj numtaak sa' xb'een li Nimajwal Yos jo' chaq laj Parahón. Chixjunil li na'leb' a'in naqil ut naqab'i toj sa'eb' li qakutankil. Ra rab'inkil naq wankeb' li qech poyanamil li neke'k'oxlak chi kama'in. Ani put li Yos? Laa'in ink'a' tinb'aanu li k'aru naxye. Ut naqaq'etq'eti qib' chiru ut ink'a' naqaj xb'aanunkil li b'arwan raj aajel ru taqab'aanu jo' poyanam. Wi raj te'xpatz' aawe laa'at, ma nakanaw ru li Qaawa' Dios? Chan raj ru tatchaq'b'enq? Ut wi tatsumenq naq ink'a' nakanaw ru li Qaawa', ma taawataw raj xnawb'al ru? Li Qaawa' junelik nakoxb'oq ut li junjunq chi kutan li naxk'e qe a'aneb' hoonal re naq laa'at ut laa'in toonach'oq rik'in li Dios a'an. A'an naraj xk'utb'esinkil rib' chiqu, a'an naraj qatenq'ankil ut naraj li qakolb'al. Jo'kan naq matk'oxlak, maak'oxla naq tz'eqtananb'ilat xb'aan, maak'oxla naq laak'iila maak ink'a' tatxkanab' chi wulak rik'in li Qaawa' Dios. Ch'olob' chiru li Qaawa' k'aru li narataw laach'ool ut patz' laatenq'ankil re. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in ut b'oqb'ilat junelik re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.